المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Marilah kita berniat i'tikaf. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت أن أعتكف في هذا المسجد سنة لله تعالى. Halaman 100. Kita ulangi sedikit. Baris dihitung mulai bawah, baris ketiga. Dihitung mulai bawah, baris ketiga. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف حفظه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين. آمين. Masih membicarakan tentang yang membatalkan sembahyang. Dan asa handak meneruskan salat, asa handak membatalkan salat. Asa handak manarusakan sumbahyang, asa handak babatal. Nah, bila hati kita kaya itu, maka sumbahyang kita ketika itu batal. Jadi, waktu kita sumbahyang, lalu hati kita ini bapandir, asa handak babatal, asa handak kada. Nah, itu membatalkan sumbahyang. Jadi, jangan adalah kita nih asa handak babatal, asa handak kada. Gitu. Pokoknya kita jangan handak babatal tu pang. Jangan niat handak babatal atau ragu-ragu, asa handak babatal, asa handak kada. Misalnya kita haratan sembahyang, misalnya, ya Allah. Lalu misalnya ada orang patuk, asa handak babatal, asa handak kada, jar dalam hati nih. Itu batal sembahyangnya. Jadi bila kita haratan sembahyang, jangan ragu-ragu gitu. Asa handak babatal, asa handak kada babatal, asa handak manarusakan sembahyang, asa handak maampihi sembahyang. Nah, itu batal sembahyang lah. Termasuk yang membatalkan sembahyang dan memanjangkan rukun yang pendek. Rukun yang pendek di dalam sembahyang, tahulah pian, yaitu i'tidal dan duduk antara dua sujud. Itu rukun pendek. Kita imbah ruku tu kan i'tidal. Sami'allahu liman hamidah. Kisah waktu i'tidal tu kada boleh balawas-lawas. Bila balawas-lawas batal, makanya i'tidal tu satumat aja. Nah. Bagaimana yang lawas yang bisa membatalkan i'tidal itu? Apabila i'tidalnya itu lawas sekedar lamanya membaca surah Fatihah, itu membatalkan sembahyang. Diri lawas i'tidal selawas masa membaca Fatihah, bukan membaca Fatihah di situ, ada masanya tu lah lawas. Sekedar membaca surah Fatihah. Misalnya kita membaca surah Fatihah misalnya seperapat manit misalnya, atau setengah manit misalnya membaca Fatihah. Nah, bila kita i'tidalnya itu setengah manit nang kaya membaca Fatihah, batal sembahyang kita. Makanya i'tidal itu satumat aja lah. Sami'allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu. Mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil, apa tu? Ada bacaannya nang tapanjang sedikit dah. Nang sekurang-kurangnya tu Rabbana lakal hamdu. Batuma'ninah kita setumat kan. Langsung aja lagi kita sujud. Itu i'tidal itu rukun pendek, kada boleh dipanjangakan, kada boleh balalawas badiri. Bila balalawas badiri waktu i'tidal, itu batal sembahyang. Kecuali, ini kecuali i'tidal rakaat terakhir. Boleh bapanjang, kada batal. Kenapa jadi i'tidal rakaat terakhir itu boleh lawas? Karena itu tempatnya membaca doa kunut. Ai jar, maka jar membaca doa kunut itu sumbayang subuh haja. Kan katanya tadi rakaat terakhir, tidak disebutkan cuma rakaat terakhir sholat subuh. Nah, jadi kayak ini. Sebenarnya bukan cuma membaca kunut subuh aja, tapi bisa jua imbah juhur bakunut bisa, imbah asar bakunut bisa. Ai jar, kunut napa pulang? Itu namanya kunut nazilah. Kan biasanya kan kita bakunut sembahyang subuh lah. Subuh, sembahyang subuh sunat bakunut di rakaat terakhir. Kita i'tidal, sami'allahu liman hamidah. Lalu kita baca doa kunut. Itu kan kada apa-apa balawas-lawas i'tidalnya karena baca doa kunut. Nah, sumbahyang selain subuh pang jar, ada jua kah bakunut? Ada bakunut. Kunut nazilah namanya. Tapi itu ketika negara ini bergejolak seperti adanya perang, adanya gempa, adanya musibah besar, maka disunatkan kelima waktunya itu bakunut. Namanya kunut nazilah. Bacaannya gin Allah, bukan Allahummahdini fiman hadait. Nah, kalau subuh tu kan kita biar kadada gempa, biar kadada bencana, biar kadada peperangan, tetap kita subuh tu bakunut. Nah, tapi kalau selain subuh, juhur, asar, maghrib, isya, itu apabila terjadi di negara kita ini goncang atau perang atau gempa, maka kita sunat membaca kunut, namanya kunut nazilah. Nah, untuk sekarang ini negara kita aman-aman aja, maka kita kada bakunut. Nang juhur, asar, maghrib, isya tu kada bakunut, subuh aja nang bakunut. Nah, jadi kita kayak rakaat terakhir sembahyang situ kan boleh bakunut, nyatanya subuh dulu bakunut. Amun juhur, asar, maghrib, isya tu itu bila terjadi bencana aja hanyar bakunut, namanya kunut nazilah. Kan bila membaca kunut tu tapanjangi kalau berdirinya, talawasi kalau berdirinya. Nah, itu kada apa-apa untuk membaca doa kunut. Tapi lamun kada bakunut jua lah, saya kayak sekarang ini kan kita aman-aman aja negara nih. Juhur, asar, maghrib, isya kada usah bapanjang-panjang i'tidalnya karena kada membaca doa kunut nazilah. Nah, lain subuh. Subuh tu kan kita setiap subuh kita membaca doa kunut. Jadi kada apa-apa bapanjang-panjang i'tidalnya, kada batal. Itu di rakaat terakhir, ya lah. Amun di rakaat pertama kada bakunut lah i'tidalnya, jangan bapanjang-panjang. Jangan bapanjang-panjang. Nah, bila memanjangkan rukun yang pendek itu membatalkan sembahyang, seperti memanjangkan i'tidal. Nah, termasuk rukun yang pendek, duduk antara dua sujud. Kita sujud, Allahu Akbar, sujud kalau sujud pertama, lalu duduk kita, Allahu Akbar. Nah, duduk antara dua sujud tu nah, itu jangan balawas-lawas. Bila balawas-lawas batal sembahyang. Balawas-lawasnya tu kadarnya itu kayak apa? Nah, apabila kita duduk antar dua sujud itu, lawasnya duduk itu sekedar kita membaca tahiyat, tahiyat nang wajib tuh. Bila kita lawasnya nang kaya membaca tahiyat, batal sembahyang kita. Nang tahiyat nang wajib tu kan, at-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi shalihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Itu baca tahiyat nang wajib. Bila saitu masanya, bila kita duduk antara dua sujud, nang kaya itu lawasnya, batal sumbahyang kita. Batal sumbahyang kita. Nah, jadi duduk antara dua sujud tu rukun pendek, kada boleh dipapanjangakan, kada boleh balalawas. Kalau misalnya duduk antara dua sujud nih, kan nang dibaca tu Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni wahdini wa'afini wa'fu anhu wa'fu anni. Soalnya sisanya mahayal, mahayal apa kah? Mahayal dulu jar. Lawas, lawas masanya itu sekedar nang membaca tahiyat tadi batal. Jadi satumat aja kalau kita situ sekedar Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni wahdini wa'afini wa'fu anni. Allahu Akbar, sujud ai pulang nang kedua kita. Jangan balawas-lawas di duduk antara dua sujud tuh. Itu karena inya tuh rukun pendek, kada boleh dipapanjangakan. Nah, lain misalnya kaya sujud, sujudnya nih, sujud itu rukun panjang, boleh kita balawas-lawas sujud tuh, biar sampai setengah jam sujud. Ya, apalagi sujud terakhir, boleh balalawas sujud. Nah, jadi ingatakan, ada rukun pendek di dalam sembahyang itu dua, yaitu waktu i'tidal, sami Allahu liman hamidah, i'tidal tuh, itu jangan balawas-lawas. Nah, lawan duduk antar dua sujud. Sujud pertama, duduk antar dua sujud, sujud kedua, nah, duduk antar dua sujud itu jangan balawas-lawas. Nah, balawas-lawasnya tadi ulun ulangi, bila i'tidalnya tuh lawasnya sekadarnya nih, masanya sama lawas membaca surah Fatihah, batal sembahyangnya. Nah, duduk antara dua sujud bila lawasnya tuh lamanya itu sama kadar membaca tahiyat atau tasyahud, batal sembahyangnya. Nah, jadi jangan balalawas karena itu rukun pendek. Rukun pendek i'tidal dan duduk antar dua sujud itu. Terus, dan halaman 101. Terbuka aurat jika tidak cepat-cepat ditutupinya pada waktu itu juga. Di antara apa tuh, syarat sah sembahyang kita kah? Kita sebelum sembahyang tuh menutup aurat, ya kalo. Aurat babinian seluruh tubuhnya kecuali wajah dan kedua telapak tangan bolak-balik. Nitu ja nang kada aurat dalam sembahyang. Seberataan ditutupi. Nah, kalau aurat lalakian itu antara pusat dan lintuhut, nitu nang ditutupi. Cuman kaatasakan pang pada pusat, kabawahakan pang pada lintuhut. Jadi misalnya lalakian tuh sumbahyang basalawar katuk haja atau batapih haja, kada babaju, sah haja sumbahyangnya. Karena di dalam sumbahyang lalakian tuh dadanya ni, awaknya ni kada aurat. Nah, cuman kurang sopan pang lawan Tuhan. Ada ha bisi baju, kada babaju. Cuman seandainya inya lalakian sumbahyang tu menutupi antara pusat dan lintuhut aja ditutupinya, sah aja sumbahyangnya. Nah, jadi misalnya rahatan sumbahyang, misalnya lalakian sumbahyang. Kalau babinian ni kan mukananya tu insya Allah aman aja, kalau aman aja. Nah, kecuali kaya ini, bebinian bila memakai mukena nang bapanggalan tuh, bagusnya babaju jua di dalam, babaju tangan panjang lah. Soalnya nang bapanggalan itu, nang bainrok, mbah tu kaya atas pulang. Amun kada badalaman, karena maangkat kaya itu nah kelihatan. Kan maangkat kaya ini taanu kalo yang anunya tu, taangkat jua kalo yang karudungnya tu. Maangkat takbir nih, pas talihat tabuka sini kelihatan, batal sumbahyang. Jadi nang amunnya pakai mukena nang bapanggalan itu harus babaju jua pang di dalam. Sebelum mukena tuh baju jua di dalam. Atau misalnya bajunya baju daster tapi tangan handap. Waktu maangkat kaitu nah, kan tangan tahandap kalihatan aurat sini. Nah, jar maangkat, taangkat jua kalo nang kerudung nang sapanggal di atas itu aja. Kalihatan di sini, kada sah sembahyangnya. Nah, jadinya nang amannya tuh pakai mukena nang langsung aja, nang kada bapanggalan nang amannya tuh. Lawan jua bila mukena nang bapanggalan itu waktu sujud tuh hati-hati tasujuti nang ininya nah, tasujuti nang karudungnya, nah ya, haratan sujud taanuk badulu ka ngintu, nah tasujuti karudung nang dibawa oleh dirinya tuh nah, itu sujudnya kada sah. Bila kada sah sujudnya, kada sah jua sembahyangnya. Itu kalo bila nang mukena tuh nang bapanggalan, bapanggalan misalnya ya kalo. Sapanggal sini nah, gaya karudung ya, nang apa di atasnya, waktu sujud nang ininya nah, taanuk dulu ka lantai, tasujuti, tasujuti karudungnya tuh, kada sah sujudnya. Tasujuti benda nang kita bawa waktu sholat, kada sah sujudnya. Jadi nang amannya tuh mukena nang langsung aja, saanuan, nang kada bapanggal-panggalan lah. Misalnya contoh lalakian aja pang, mun bebinian ni amun ditiup angin tuh aman aja pang. Lalakian nih sembahyang, sembahyang betapih inya tapi kada basalawar. Betapih tapi kada basalawar, sah aja pang, sah aja pang. Jadi waktu berdiri tuh, waktu sembahyang, sakalinya ditiup angin, tasingkai tapih, kalihatan paha, itu kan aurat. Nah, amunnya dilihatakannya kaya itu nah, batal sembahyang. Tapi lamun tabuka ditiup angin, langsung disimpunakannya. Nang tabuka tadi langsung disimpunakannya. Itu kada, anu, kada batal sembahyang. Kada batal sembahyang. Misalnya ditiup angin. Atau bisa jua anu nih, kawan manggayai di belakang. Kawan ni kada sembahyang, kada sembahyang misalnya. Sembahyangnya betapih ja kada basalawar. Misalnya diungkai kawan, nah aja diungkai kawan gitu. Mun dilihatakannya kaya itu nah batal. Tapi lamun disimpunakannya kada batal, ditutupnya cepat-cepat lah, cepat-cepat. Nah, itu tadi kan terbuka aurat jika tidak cepat-cepat ditutupinya, maka waktu itu juga itu membatalkan sembahyang. Terus, makanya kalau bebinian tuh bila mukena tuh ya kalo sampai menutupi batis ya kalo, panjang ya kalo, sampai bepairan di lantai. Memang kaya itu supaya menutupi batis. Karena batis bebinian termasuk aurat dalam sembahyang, kada boleh kelihatan. Terus, dan yang membatalkan sembahyang juga, dan kejatuhan najis jika tidak disingkirkannya pada waktu itu juga. Dan kejatuhan najis jika tidak disingkirkannya pada waktu itu juga. Contohnya, kejatuhan najis ni, anggaplah tahi cacak najis sembahyangnya misalnya. Makanya gugur tahi cacak, karing ja pang tahi cacaknya nih. Mungkin tahi cacaknya lawas sudah bagana di atas sangkut. 3 hari dah karing dah inya. Sakalinya ditiup angin kaya tahi cacaknya. Gugur di sini. Kita tahu, kita lihatakan batal. Tapi lamun kita simbah, kita singkirkan, kada batal. Amunnya tahi cacaknya basah, biar disimbah gin inya berikit basahnya tuh. Batal ai sudah, amun tahi cacaknya tuh basah. Kan bila basah tuh, bila gugur ka kain, biar disimbah gin ada bakas basahnya tuh nah. Kada kawa jua hilang, amun karing kan, nya karing dah kawa ja disimbah-simbah. Tapi lamun sudah basah tuh, batal ai sudah sembahyang. Ganti ai, anu, basah ai kena sumbahyang, ganti baju nitu, tapas baju nitu. Atau kada usah ditapas, nang itunya aja nah dibasuh di keran nah. Mun nang ditapas tuh kawa sabarataan pulang, nang itunya aja. Misalnya di sini nah, basuh sedikit, nang itu aja dibuangi bakas najisnya nang sedikit tadi. Kejatuhan najis jika tidak disingkirkan pada waktu itu juga. Nih ulun menyampaiakan nang ulun lihat jua pang lah, tapi ulun kada tahu jua, cuman ujar jua pang lah. Cuman bahati-hati ai kita, hati-hati ai nukar kuas jar. Kuas itu ada sebagian dari bulu babi ujar. Ih. Kan ada kuas, kalau pian handak manguasi napa, sate kah apa kah, jadi hati-hati ai. Nang amannya tu maulah aja, maulah aja dari daun pisang aja nah, ya kalo, nah gasan maannya itu, itu. Cuma ada isu-isunya kaya itu. Isu-isunya kaya itu, kuas dari bulu babi, ujar. Iya. Kan bulu babi itu najis. Ada jua batakun, masa bulu babi itu panjang jar, maka bulu babi itu handap, kan kuas tu panjang lah bulunya. Jadi ada jua menjawab, kan bulu babi hutan tu panjang-panjang. Mun bulu babi nang kaya ternak tu kan handap-handap aja. Nya ada jua bulu babi hutan, babi hutan tu panjang-panjang jar. Nah, kenapa jar warnanya kuning kuas tuh, kalau sedangkan babi hutan itu warnanya hirang? Bisa jua aja dicat urang cat kuning jar, supaya tidak terlalu ketahuan. Nah, ujar, menurut di dasar di, ada pang nang mamadahakan tu dasar dilihatinya, ditelitinya, diperiksanya di laboratorium dasar dari bulu babi. Ya, tandanya jar, tandanya bulu babi itu bila bulunya tu di ujungnya tu bacakang, bacakang dua kah, bacakang tiga kah, itu jar bisa tuh, bisa bulu babi. Tapi lamun kuasnya itu bulunya tuh satu aja gitu nah, kada bacakang dua, kada bacakang tiga, itu kada bulu babi jar, ujar kaya itu. Jadi hati-hati aja gitu nah. Jadi kita berhati-hati karena ada nang mahabarakan kaya itu pang. Jadi bila pian bapak maanui iwak nang bakaran itu, mun kawa nang lain aja. Nya kan ada jua, ada aja bejual kuas nang plastik ada aja. Nah, itu taaman dikit. Daripada nang bulu-bulu pina tatukar bulu babi. Melihati ai bila handak nukar tuh, lihati. Bila bulunya tuh bacakang tiga, nah, pina banar ai. Cari nang kada bacakang. Atau aman-amannya aman, nang aman aja, nang aman jua cari nang kuas nang plastik aja, kan ada dijual orang kuas plastik aja. Nda, bukan dari bulu. Atau beulah aja sorangan dari nang apa kah? Ini kisah nang kisah maanu-anui bakaran-bakaran biasanya kan. Ulah dari apa tuh, daun pisang dihalu-halu, dianu kalo, diikat, nah, kawa aja tuh. Karena kita orang Islam nih pian kadang-kadang banyak dibunguli orang. Kita orang Islam nih banyak kaya di makanan-makanan, snack-snack tuh pina renyah dibuati orang apa kah, minyak babi kah apa kah. Nya bila tamakan haram ni lah, iya kulir baibadah. Tamakan haram nih anak kita iya nang macal tanpa sepengetahuan kita. Iya, mun kita kan karena kada tahu kada badosa pang. Kita misalnya nukar apa makanan, ternyata tercampur nang bahan-bahan haram, kita nukar kada badosa. Cuman ketika kita makan ada jua efeknya. Ada jua efeknya apa? Hati kah hadap, kulir kah baibadah dan lain sebagainya. Mun kita kada tahu kan kada badosa pang kita. Tapi lamun kita tahu itu haram, kita tukari, nah itu nang badosa. Jadi, Terus kisah najis tadi lah. Nah, najis. Dan berhadas, baik hadas kecil atau hadas besar, baik bersengaja atau lupa, Berhadas tuh ya contoh kaya bakantut, bakamih, bahira, tuh batal sembahyang. Baik basinghaja atau kada basinghaja. Mun bakantut tu kan basinghaja. Amun takantut kada basinghaja, kelapasan, batal jua. Mun bakamih tu kan basinghaja. Amun takamih kada basinghaja, batal jua sumbahyang. Bakamih kah takamih. Bahera, urang gila banar ai nang, ya Allah, baistilah bahera dalam salawar. Mun kita nang normal ngini, kita tahani ai ya kalo. Kecuali di WC gin hanya dilapas. Nah, nang kebanyakan kita normal ni takaluar, tacirit kaya urang tuh. Nah, bahira kah, tabahira kah, batal. Itu namanya berhadas. Berhadas. Itu yang membatalkan sembahyang. Berhadas kecil atau berhadas besar. Berhadas besar ini kan junub. Contoh misalnya bebini atau sembahyang, misalnya merasa keluar darah haid, nah batal sembahyangnya. Berhadas besar inya. Atau sembahyang nih, cet ja merasa keluar darah haid, nah batal sembahyang, hadas besar tuh. Bersentuhan kulit, ya Allah, antara laki-laki dan perempuan yang bukan mahram kaytu jua. Atau sembahyang, misalnya dijapai laki di hidung, pakai tangan laki, kulit sama kulit bersentuhan, batal, batal wudu, batal jua sembahyang. Kadada pang kaya itu leh. Nang biasanya tu, nang rancak terjadi tu, laki sudah bewudu, misalnya digetuk bini, nah itu. Ya, atau bini sudah bewudu, sakalinya tagatuk kulit laki, nah, kada bisa sengaja jua pang. Nah, itu kan batal wudu. Nah, amun hatan sembahyang, nah, amunnya bagatukan, bagatukan dengan kain misalnya, tahalang kain kada batal, kada batal. Ini misalnya tangan laki, ini tangan bini, tapi tangan bini kan bamukana, ya Allah, nah, menjapai gitu kada batal. Nya baanu pang. Bahalat oleh kain. Nang batal tu kulit sama kulit. Kulit sama kulit tersentuh, batal. Itu kalau laki-laki dan perempuan yang bukan mahram, nang boleh kawin. Tapi lamun badangsanak kada batal kalo. Badangsanak kada batal. Pian bisi dangsanak lalakian kada batal. Kada batal bagatukan. Lawan kuitan pian lalakian kada batal. Lawan anak pian lalakian kada batal. Pokoknya bila laki-laki itu bulih pian mangawini tah, itu batal. Bagatukan, batal wudu. Tapi lamun lalakian itu pian kada bulih mangawini, haram mangawini, itu kada batal. Seperti anak, ya Allah, mintuha, atau anak kamanakan, dangsanak, itu kan kada bulih mangawini, itu kada batal. Itu ja anu rumusnya. Dan berpaling dari arah kiblat, batal jua sembahyang. Lain misalnya orang sembahyang di kapal, kapalnya haratan jalan, maka bebilok ke situ, bebilok ke situ, kan kada lagi mahadap kiblat lah. Nah, itu jar kita waktu takbiratul ihram ja nang mahadap kiblat. Sisanya imbah takbiratul ihram tu bebilok ke situ kapalnya. Kan kita ni kada lagi mahadap kiblat, kada apa-apa lagi. Asal waktu takbiratul ihram ja mahadap kiblat. Tapi lamun kaya kita kada di kapal, kaya di masjid gin sembahyang, itu wajib kita mahadap kiblat, dada kita wajib mahadap kiblat. Nah, kada boleh bahiring kaya ini nah, bamiring nah, atau bamiring kaya ini, apalagi membelakangi, membelakangi kiblat, nah, kada boleh. Berpaling dari arah kiblat. Ini kita nih kiblatnya nih agak Bemiring dulu sedikit nih. Agak ke kiri sedikit ya lah anunya. Pian waktu jadi makmum di belakang tuh bemiring jua kalo leh. Situ kan ada garis-garisnya. Garis-garisnya tuh nah, ya lah. Maampar sajadah pun agak bemiring sedikit. Ulun kaya itu jua yang jadi imam. Apabila pian manuruti ulun, kan ulun jadi imam, pian jadi makmum, maka pian harus menuruti imam cara menghadap kiblatnya. Amun pian kada menuruti imam, ngikut imam tapi kada menuruti cara menghadap kiblatnya imam, itu bisa kada sah anunya, apa namanya, ikutannya kepada imam. Karena salah satu syarat sah mengikut imam, dia mempercayai akan arah kiblat imam. Ini agak miring kalau sedikit nih, masjid kita nih. Karena apa namanya, di anu orang, diatur orang semalam tuh. Kada masjid kita pang, masjid-masjid nang lain kaya itu jua. Kaya apa jar sembahyang kita nang dahulu, sah lah? Sah ai sembahyang kita nang dahulu. Sembahyang kita nang wayah ini pulang menghadap pina begeser sedikit nih, sah aja jua. Karena apa namanya, kita menuruti nang orang nang meneliti gitu nah. Jadi nang kada bahapal lah. Soalnya tanggung jawabnya orang jua. Asal jangan menghadap ke situ aja lah. Asal jangan menghadap ke utara, ke selatan, amun menghadap ke situ, walaupun misalnya kalau dipancang manusia ke sana, kada nang, misalnya ini kiblat misalnya, sekalinya ke sini menghadapnya bukan ke kiblat, asal menghadap ke Masjidil Haram. Mun kita jauh ni kada apa-apa, nang kada nang pas kiblatnya, asal menghadap ke Masjidil Haram jar, tetap sah sembahyang kita. Nah, cuman tadi apa namanya, bila kita sembahyang, bila baimaman, mun imamnya kaya ini, makmumnya kaya ini, kan berarti inya kada ngikuti kiblat imam. Soalnya amunnya imamnya kaya ini, soalnya harusnya makmumnya kaya ini jua. Amunnya imamnya kaya ini, makmumnya kaya ini, madep ke situ. Itu bisa kada sah ngikut imamnya. Karena dia tidak percaya dengan arah kiblat imam. Karena syarat orang sah ngikut imam itu dia mempercayai arah kiblat imam. Tentunya dia ngikuti arah kiblat imam. Nah. Terus, dan cedera pada salah satu syarat rukun salat, seperti ketiadaan menunduk yang sempurna pada ruku bagi orang yang tiada uzur. Nah, jadi rukun-rukun sembahyang itu kan ada syarat-syaratnya. Di antara rukun sembahyang itu ruku', dan ruku' itu menunduknya itu sempurna. Sempurna itu apabila telapak tangan kita sudah menyentuh dua lintuhut kita, maka sempurnalah ruku' kita. Ini menunduk yang sempurna kaya ini. Amunnya kaya ini nah, nah kaya ini nah, nah itu kada sempurna tuh. Amun kaya ini kada cukup syaratnya ruku', berarti ruku'nya kada sah, berarti cedera, batal sembahyangnya. Nah, kecuali orang ini sakit, bila kaya ini sakit, kawanya kaya ini aja, itu dimaafkan baginya. Tapi namun bagi kita nang kawa sempurna ruku' ini, ini nah, sempurna ruku', kada melakukan seperti ini kita, ternyata kaya ini, kada menunduk yang sempurna, itu cedera rukun sembahyang kita, ruku' kita cedera, maka batal sembahyangnya. Ketiadaan menunduk yang sempurna pada ruku' bagi orang yang tiada uzur. Dan seperti ketiadaan sujud atas salah satu anggota yang tujuh. Kan kita waktu sujud itu tujuh anggota kita letakkan di bumi. Harusnya kayak gitu, Pak. Ini ada batasnya, Pak, terpotong batasnya. Atau ini ada sah sujudnya. Jadi sujud itu jangan kayak inilah, batasnya jangan kayak ini. Ini nah. Ini apa namanya? Kalau jari kaki dicandatakan, dianuakan ke bumi. Nah, sujud itu sempurnanya. Mengembangkan ini, nah, apalagi keduanya, nah. Jadi tujuh anggota disujudakan. Biasa satunya aja hilang atau kada disujudakan, batal, cedera rukun sembahyangnya. Ulangilah. Dan seperti ketiadaan sujud atas salah satu anggota yang tujuh. Salah satunya aja, misalnya tangannya kada disujudakannya, batal sembahyangnya. Atau ketiadaan tumakninah pada salah satu rukun yang empat. Kita tuh bertumakninah di rukuk, di i'tidal, di sujud pertama, duduk antara dua sujud, sujud kedua itu bertumakninah. Pada salah satu rukun yang empat. Oh, rukun yang empat ini mungkin tadi lah, sujud dua kali itu dianggap sebuting rukun. Jadi kada ada lagi dihitung dua. Waktu rukuk, waktu i'tidal, sujud dua kali dan duduk antara dua sujud, nah itu maksudnya rukun yang empat. Jadi di rukun yang keempat rukun ini kita wajib bertumakninah. Waktu kita rukuk, Allahu Akbar, bertumakninah kita, bertumakninah bagana setumat. Membaca subhana rabbiyal azimi wa bihamdih, subhana rabbiyal azimi wa bihamdih, subhana rabbiyal azimi wa bihamdih. Sami Allahu liman hamidah. Nah, situ kita bertumakninah jua. Bagana setumat. Allahu Akbar. Nah, sujud bertumakninah pulang. Bagana. Allahu Akbar, duduk antara sujud bertumakninah jua. Allahu Akbar, duduk sujud kedua bertumakninah. Nah, itu. Wajib bertumakninah tuh, bila kada bertumakninah di salah satunya tuh, nah, kada bertumakninah, contoh kayak di i'tidal misalnya kada bertumakninah, nah, batal lah sembahyangnya. Batal sembahyangnya. Atau ketiadaan mendengar dirinya pada rukun bacaannya. Rukun bacaan itu ialah rukun qauli namanya. Seperti takbiratul ihram, baca Fatihah, dan baca tahiyat akhir, dan mengucap salam. Itu rukun bacaan. Jadi bila kita membaca rukun bacaan itu, wajib talinga kita mendengar bacaan kita surang. Amun bakarimut haja kada mendengar, batal sembahyangnya. Baca Fatihah misalnya. Bakarimut aja, suaranya kadada. Kada didengar oleh talinga, batal sembahyang. Jadi harus dibaca, kedengaran bacaan muntung kita nih oleh telinga kita surang. Baik takbiratul, Allahu Akbar. Nah, ada suaranya lah. Amun, nah, itu kada ada suaranya tuh, napa nang didangar? Kada sah sembahyang. Baca tahiyat gitu ya. Baca tahiyat tuh mandangar aja, cuman sapalih aja mandangar aja. At-tahiyatul. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ujung-ujungnya aja tinggalam timbul namanya itu. Kadang-kadang kadangaran, kadang-kadang tinggalam. Itu kada mau jua ini tuh. Setiap huruf-hurufnya itu harus dibaca dan didengar oleh telinga kita. Waktu salam gitu ya. Assalamualaikum warahmatullah. Jangan. Nah, kadada suaranya. Kadada suaranya didengar oleh telinganya tuh, kadada suaranya, bebisik pun kadada jua. Kadada, walaupun bebisik lah suaranya, "Assalamualaikum warahmatullahi." Nah, kan ada jua tuh didangar, "Assalamualaikum warahmatullahi." Ada jua tuh didangar, amun nah, kadada suaranya, kada sah sembahyangnya. Kada sah sembahyangnya amun kadada suaranya mengucapkan salam, baca tahiyat, baca Fatihah, takbiratul ihram, itu rukun bacaan yang harus didengar oleh telinganya sendiri, kecuali hal keadaan hujan. Hujan, nyaring banar hujan nih. Kita nih beusaha sudah mengeluarkan suara, cuma suara kita nih kalah oleh bunyi hujan tuh. Kada apa-apa nih tuh, kada apa-apa, sah aja sembahyangnya. Karena ada uzur, ada hujan, suara hujan. Nah, kaya itulah. Jadi jangan bakarimut aja membacanya tuh, harus ada suaranya dibaca, didengar oleh telinga kita. Terus, dan batal juga salat si makmum jika mendahului, boleh, inya tertinggal, mendahului ia akan imam pada dua rukun fi'li. Rukun fi'li itu rukun perbuatan tanpa ada uzur. Ini orang sembahyang baimaman, ini imam, ini makmum. Imam belum lagi ruku, inya ruku dulu, Allahu Akbar, Sami Allahu liman hamidah, nah itu batal. Dua rukun badahulu tanpa ada uzur. Rukun pertama ruku, rukun kedua i'tidal. Nah, badahulu si makmum nih badahulu. Ulangi lah, dan batal juga salat si makmum, batal salat makmum nih jika mendahului akan imam pada dua rukun fi'li, rukun bacaan, tanpa ada uzur. Badahulu pada imam, amunnya tadahulu satu rukun aja belum batal lagi. Belum batal lagi, paling-paling makruh aja tuh. Imam belum lagi ruku, ruku dah inya badahulu nih. Inya apa namanya, kebiasaan nang bisa mendahului imam nih kaya ini. Nang bangkit daripada sujud kedua tuh nah, imamnya nih tuha banar, lambat bagarak. Imamnya nih, Allah, anu, naik daripada rakaat pertama ke rakaat kedua nih. Allah, makmumnya anum-anum, cepet ai, nah, badahulu. Itu kada batal pang belum, cuman makruh. Imamnya tuha banar, lambat sidin, handak sujud tuh gin lambat. Allahu Akbar. Orang sudah sujudan misalnya barataan, makmum di belakang. Nah, jadi perlu jua pang imam ni nang kada lambat, nang gagah lah. Iya. Kena tadahulu makmum kena. Ah, tadahulu makmum kena. Nah, amunnya tadahulunya tu sarukun aja, kada batal lagi. Amunnya tadahulunya tu dua rukun, batal tanpa ada uzur. Iya. Misalnya imamnya waktu ruku, nya ruku. Belum lagi imam i'tidal, badahulu inya i'tidal. Itu belum batal lagi. Imamnya masih ruku, tapi lamun inya sujud, nah, sujud, batal lah. Mendahului dua rukun, i'tidal, sujud. I'tidal yang rukun pertama, sujud rukun kedua. Imamnya masih ruku lagi. I'tidal rukun pertama, sujud rukun kedua. Imamnya masih ruku lagi, nah, itu batal. Batal. Mungkin itu saja yang kita baca pada sore hari ini. Mudah-mudahan ada berkah dan manfaatnya, dan mudah-mudahan kita seberataan selamat dunia wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا الإخلاص في طلب العلم وفي نشره وفي جميع الطاعة والعبادة برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.